Шыра аймаандағы Азах Сӱт аалдағы орамаларны аймах ӧңніг пар чолларны чазабысхан тӱніктер асхынах нимес. Ол сілігні манап ӧскірчеткен улустың аразында тынағдағы ипчі Людмила Каель. Ол 7-тең сығара чахайахтарнаң айғас парир. Аның туразы ибіре пар чолларның аймағы ӧсче. Чылдаң чыл тӧӧй полбинча. Аннаңар пірее чайғыда одыртхан чахайахтар чахсы ӧңнен килчелер. Пасха туста олар сала уян чарылчалар. Пӱӱнгі кӱнде аның туразы алнында 10 азыра аймах пар чолны кӧрерге чарир. Ол санда бархатцы, георгиннар, шафраннар паза даа пасхазы. Ағаа хоза мында петунияларның на нинҷе-нинҷе кӧрімін таап аларға чарир. Чайғы туста чазыда пар чоллар аймағы ӧңненчетсе, ибі хыриндағы ӧзімнер пӱӱлгі сілігнің тіріг киречілері полчалар. Пу ӧкер пар чоллар ибде ле одырчатхан тынағдағы улустың хараана ипти тасталып, чӱреен ӧріндірче. Пу ох аалда кӧп палалығ чиит іҷе Кристина Семиусова ідӧк чыл сай пар чоллар одыртып саладыр. Піс килдібіс, пу тура мында минің пӧлем чуртапча, Семиусова Кристина. Ол тӧрт палалығ, уғаа чарых кӧңніліг. Аның ӱчӱн мынҷа кӧп чахайах пар чол одыртыпча. Мында петунияның пар, паза лобелия мына мында. Георгиннар идӧк ӧскірчедір. Азах Сӱт аалдағы пар чоллар ээлері постың туразын сіліглебізер аймах оңдайлар сағын тапчалар. Оларның чахайахтары кӧп сабызын ідісте одыртыл парғаннар. Ағаа хоза чирде паза тигілектерде ӧңненчеткен ӧзімнердең чайғының час чазы ырах тарапчатханға тӧӧй пілдірче. Ламох олар олғанахтарның хараа алнында ӧсчетселер, анзы оларға кічігдең сығара ӧкер кӧрімні сизінерге оңдай пирче. Аалдағы тура алнындағы пар чоллар аразында оол-ағастарның ойнаҷахтарын кӧрерге чарир. Мындох тынанып алҷаң орын даа чиленмес ілдірілген. Мындағ оңдайнаң чайғының истіг тузы палаларның чӱреенде ӱрге сомналып халар. Сал 7-тең сығара пу кирекнең айғасхан кізілер ӧзімнерні хысхадох тарап пастапчалар. Анаң ол орай кӱске теере харах ӧріндірче. Піди ограда кірзең, уғаа истіг, сіліг, кізінің кӧңнізі кӧдірілче. Мындағ хынығ пар чолларны, чахайахтарны кӧрзең. Палаларға даа истіг. Уғаа ӧріністіг, мына піди оградада мындағ порядок полза, чахайахтар ӧсче. Адаяхтар мында ойлап чӧрче, кічіҷек. Палалар ойнапчалар, мағаа уғаа истіг. Азах Сӱт аалдағы чахайахтарнаң айғасчатхан ипчілер чайғының сілиин оларның ӧңненізі пастыра сизінедір. Хайдағ даа туста тіріг чахайахтар ноо даа кізінің чӱрее-кӧңнін кӧдіредір. Іди олар удур-тӧдір орнастырып, ӱлезіп, чыл сай ӧскір турадырлар пу сілігні. Антонина Томачакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.